Sangkuik di jalo tarengkong muka, pulang pundiang ka pakai ajo. Iyo. Barupo dari ambo kini. Dikaji juo lah bahwa bakia bamulai bakasudahan. Iyo. Iko satempo di awa tadi ditatang pihak pado sambah. Iyo. Garik kito agiah bakatajunan, tanang kito agiah bamoro. Iyo. Mati kito agiah bakubua, ilang kito agiah barimbo. Iyo. Dek karano buah di karik alah areh, pulau diadang lah lasuang, kalam dipatah, karteh diguluang, karteh diguluang, kalam dipatah. Iyo. Sampai kariang tarandam aia basah. Iyo. Bajalan bagiah baganti, bakato bagiah basudah, ditatang pihak pado sambah. Iyo. Barupo di ambo, dek karano mancang indak diputuih, mangauik indak dijamai, aka indak ditimbuih, pangana indak didatang. Iyo. Ado juo nan takana di ati, taraso di pikiran. Iyo. Maruponyo, dek karano tatatiang ka pisiriah marato, batuang ka bakeh marato, buah bana di ambo nan ka tangah. Iyo. Ilia dicabiak, pina digatok, sadah dipalik, gambia dipipia, santo dialai. Iyo. Ilia dimasakkan samasak-masaknyo. Masak surang, masak surang, kandak buliah, pinta balaku, sakian bana balaluan. Iyo. Sampai Bundo. Nanti yo. Sapanjang kabanaran Bundo itu barupo di Bundo. Iyo. Iyo lah dikaji juo nan bahwa bakia bamulai kasudahan. Iyo. Iko satempo di awa tadi ditantang pihak pado sambah, garik diagiah bakatajunan, tanang diagiah bamoro. Iyo. Mati diagiah bakubua, ilang diagiah barimbo. Iyo. Dek karano buah di karik alah areh, pulau diadang lah lasuang, kalam dipatah, karteh diguluang, kalam dipatah. Iyo. Sampai kariang tarandam basah. Iyo. Bajalan diagiah baganti, bakato diagiah basudah, ditantang pihak pado sambah. Iyo. Barupo dari Bundo, dek karano mamancuang nan sakali putuih, mangauik nan sakali kameh, aka nan timbua, pangana nan datang. Iyo. Ado juo nan takana di ati, taraso di pikiran. Iyo. Maruponyo, dek karano tatatiang ka pisiriah marato, batuang ka bakeh marato, buah bana dek Bundo. Ilia dicabiak, pina digatok, sadah dipalik, gambia dipipia, lalu santo dialai, lalu dimasakkan samasak-masaknyo. Masak surang, masak basamo, kandak buliah, pinta balaku, sakian bana Bundo laluan. Kan bana itu? Iyo. Ini itu Bundo, tantang karandak baraso ka diagiah, pintak baraso ka dipalakuan, sudah baraso ka dimasakan. Iyo. Akan tatapi, samantang pun baitu, indak manariak ambo kato dari pakai nan bawo kato punjuangan. Iyo. Indak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Dibulekkan janji ka pambuluah, dibulekkan kato ka bapakek. Lah bulek mako digolek, lah picak mako dilayangan. Iyo. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, lamak makan iyo dek basamo, sakato iyo dek baiwan. Kisah dipintak janji batigoan. Sakian bana Bundo. Sampai jo. Nanti. Sapanjang kabanaran jo itu barupo di ajo. Iyo lah luruih jalan batampuah, lah bana kato nan mambaco. Iyo. Jikok mambari alah jo labek, matupak alah jo gantang. Iyo. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, lamak makan iyo dek basamo, sakato iyo dek baiwan. Iyo. Lah sancak bana jo nak jo, tantang nak iyo jo, insya Allah kami badoa. Sakian bana jo. Sampai Bundo. Mananti jo. Sapanjang kabanaran Bundo itu barupo di Bundo. Iyo. Iyo lah luruih jalan batampuah, lah bana kato nan mambaco. Iyo. Jikok mambari alah balabek, matupak alah gantang. Iyo. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, lamak makan iyo dek basamo, sakato iyo dek baiwan. Alah sancak nan buek nan iyo, tantang nan iyo Bundo luang ka bana tu. Bana. Kalau itu nak Bundo, kami kawan Bundo. Insya Allah luang jo. Iyo. Iyo. Akan tatapi, sungguahpun pihak surang nan maimbau, sarapeknyo lah sagalo kito nan duduak samparan tagak sapamatang. Iyo. Nan sabandiang duduak salamba makan. Iyo. Nan tasungkuik di jalo kayu salimba, tapek pundiang ka bakeh. Iyo. Barupo di ambo kini, Piak. Dikaji juo lah nan bahwa bakia bamulai kasudahan. Iyo. Jikok satempo di awa tadi kapalo mudo nan datang ditantang pihak pado sambah, garik diagiah bakatajunan, tanang diagiah bamoro. Bana. Mati diagiah bakubua, ilang diagiah barimbo. Iyo. Barupo dinyo dek karano buah di karik alah areh, pulau diadang lah lasuang, kalam dipatah, karteh diguluang, karteh diguluang, kalam dipatah. Iyo. Sampai kariang tarandam basah. Iyo. Bajalan diagiah baganti, bakato diagiah basudah, ditantang pihak pado sambah. Iyo. Barupo dinyo, dek karano mamancuang nan sakali putuih, mangauik nan sakali kameh, aka nan timbua, pangana nan datang. Iyo. Ado juo nan takana dinyo, taraso di pikiran. Iyo. Malah ruponyo, dek karano tatatiang ka pisiriah marato, batuang ka bakeh marato, buah bana dinyo. Iyo. Siriah dicabiak, pina digatok, sadah dipalik, gambia dipipia. Lalu dimasakkan samasak-masaknyo. Masak surang, masak basamo, kandak buliah, pintak balaku, sakian bana dilaluannyo. Iyo, bana. Barupo dek ambo tantang ko, Piak. Iyo. Kok kandak lo bagiah, pintak lo palakuan, siriah lo masak. Iyo. Ndak manariak ambo kato nyo pakai nan elok, kato punjuangan. Iyo. Ndak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Dibulekkan aia ka pambuluah, dibulekkan kato ka bapakek. Iyo. Bulek mako digolek, lah picak mako dilayangan. Iyo. Manuruik adaik nan lamo, pusako nan usang, lamak makan iyo dek basamo, sakato iyo dek baiwan. Iko bana buah kayuan ambo ka bakeh Piak. Iyo, bana. Barupo dek ambo tantang ko, Piak. Tantang kandak ka bagiah, pintak ka palakuan, siriah ka masak. Iyo. Bako badan dulu, Piak. Iyo. Siriah masak, pintak badan dek ambo. Sakian bana, Piak. Sampai Bundo. Nanti. Sapanjang kabanaran Kapalo Mudo itu, barupo dek Kapalo Mudo, dikaji lah bahwa bakia bamulai kasudahan. Iyo. Ikuik tempo dawa tadi tantang pihak kapalo sambah. Iyo. Kok dari lagi bakal tajunan tanah dari umua ko, mati bakubua ilang rimbo. Iyo. Dek karano buah dikaiak lari pulo diadang lansuang, kalam dipatah, kalakai diguluang, kalakai diguluang, kalam dipatah. Iyo. Sampai kariang tarandam basah bajalan, dek baganti bakatu, dek basudah di batang pihak kapalo sambah. Iyo. Bau buah di Pulau Mudo nan datang. Dek karano mancuang jo mah ndak sakali putih, mangauik ndak sakali kameh. Iyo. Mangana ndak sakali tibo, ka ndak sakali datang. Iyo. Mah ado takana di ati, taraso di pikiran. Mau punyo. Karano talatiang kan pisi marato batuang, ka bakeh marato awe. Buah bana dek Pulau Mudo nan datang. Iyo. Sia dicabiak pinang digatok, gambia dipipia, sadang dipali gambia dipipia santo di jalai. Iyo. Lalu dimasakkan samasak-masaknyo, masak surang, masak basamo. Kandaknyo buliah, pintaknyo balaku. Sakian bana dek lalunyo ka bakeh kito. Iyo. Baru dek Pulau Mudo tantang ko. Kok kandak lo bagian, pintak lo palakuan. Siriah lo masakan. Nak mancari bulek nan sagolek, nak manariak kato jo mupakaik, nak maelo bana jo parundiangan. Iyo. Nak mancari bulek nan sagolek, picak nan salayang. Dibulekkan aia ka payang buluah, dibulekkan kato jo mupakaik. Iyo. Lah bulek mangko digolekkan, lah picak mangko dilayangkan. Manuruik adat nan lamo, pusako nan usang, lamak makan dek basamo, ancak kato iyo dek bapaiyoan. Iko bana nan bapaiyo ka bakeh ambo. Iyo. Barupo di Pulau Mudo tantang ko. Tantang kandak nan ka magiah, pintak nan ka mampalakuan, siriah nan ka masakan. Iyo. Batumpai ka bakeh badan diri ambo. Kalau lah ambo masak, sipaiklah badan diri Pulau Mudo. Kan bana itu? Iyo. Ini tu Pulau Mudo, nan di ambo, nan di ambo. Karano kito sarantak indak balain dagam, sairiang kito indak balain musik. Indak baimpang kito nan bakunik, alah sarumpun kito nan basarai. Iyo. Manyauak samuo nan janiah, mandidik tantang salasai. Iyo. Nan di ambo Pulau Mudo, tantang kandak nan ka magiah, pintak nan ka mampalakuan, siriah nan ka masakan. Batumpai ka bakeh badan diri Pulau Mudo. Kalau lah Pulau Mudo masakan, sipaiklah badan diri ambo. Sakian nan balaluan. Sampai, Piah. Oke. Sapanjang kabanan Piah tu baru ko Piah. Dek karano kito sarantak indak balain dagam, sairiang indak balain mukasuik, indak baimpang kito nan bakunik, basumpun kito nan basarai. Bana. Manyauak samuo nan janiah, mandidik tantang salasai. Iyo. Baru ko Piah tantang tu, tantang kandak ka magiah, pintak ka palakuan, siriah ka masakan, batumpai pulo badan diri. Kalau lah ambo masakan, sipaiklah Piah, kan bana tu. Iyo, bana. Ni tu Piah, iyo. Nan di ambo Piah. Di tantang ka mamasakan siriah nangko, barek baraso ka dipikua, ringan baraso ka diinggang, kuaik baraso ka disandang. Iyo. Akan tatapi, sabuah bana di ambo ka bakeh Piah. Iyo. Kok jauah tolong ipau, kok dakek tolong dicubuak, suntiang mintak digulai, kurang mintak dibuak, supayo makan nan lamak, minum sajuak. Sakian bana Piah. Sampai Pulau Mudo. Mano di? Sapanjang kabanaran Pulau Mudo itu, baru Pulau Mudo tantang ka masakan siriah nangko. Iyo. Barek baraso ka dipikua, ringan baraso ka dijinjiang, bukuak baraso ka disandang. Iyo. Akan tatapi, sabuah bana Pulau Mudo ka bakeh ambo. Iyo. Jauah mintak diimpau, ampia mintak disibuah, suntiang mintak digulai, kurang mintak dibuak, supayo makan nan lamak, minum sajuak. Iyo. Kan bana itu? Iyo. Nan di ambo Pulau Mudo. Suntiang kalau ado ka pamilai, pamilai lakeh, kurang kalau ado ka pokok, pokok capek. Kok tasuo nan tidak, batuah sajo masak siriah Pulau Mudo tantang tu. Sampai, Piah. Nanti. Sapanjang kabanan Piah tu baru ko Piah. Iyo. Suntiang kalau ado ka pamilai, pamilai lakeh, kurang pokok, pokok capek. Itu tasuo nan tidak, batuah sajo masak siriah ambo tantang tu. Kan bana itu, Piah? Iyo, bana. Kalau itu bana, Piah. Baik. Baik, itu, itu. Kalau itu bana, Piah, baru dipikua, ringan dijinjiang, kuaik disandang. Iyo, dimasak. Sanek itu, Piah. Salah. Pulau Mudo. Iyo. Akan tatapi, sungguah pun Pulau Mudo surang nan maimbau, sarapeknyo lah sagalo kito manduduak samparan tagak sapamatang. Iyo. Nan sabandiang duduak sajamba makan. Iyo. Nan tasuku nan jalo talingkuang di muka tapek panjang bakeh Pulau Mudo. Iyo. Baru ko nan ambo kini Pulau Mudo. Iyo. Dikaji juo lah nan bawah, bagi bamulai kasudahan. Iyo. Iko satempo lewat tadi ambo nak manariak kato jo mupakaik, nak maelo kato jo parundiangan. Iyo. Inilah batariak kato jo mupakaik, lah baelo kato jo parundiangan. Iyo. Lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah dapek dilayang, lah tibo kaji tanggo. Iyo. Mano ruponyo, tantang kandak ka magiah, pintak ka palakuan, siriah ka masakan, di ambo tumpah Pulau Mudo. Sakian bana Pulau Mudo. Sampai jo. Nanti. Sapanjang kabanaran itu baru ko jo. Iyo dikaji juo bawah, bagi bamulai kasudahan. Iyo. Iko satempo lewat tadi, ajo nak manariak kato jo mupakaik, nak maelo bana jo parundiangan. Iyo. Inilah batariak kato jo mupakaik, lah maelo bana jo parundiangan. Iyo. Alah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Iyo. Kok bulek lah dapek digolekan, kok picak lah dapek dilayangan. Lah siyo kaji saiko. Iyo. Mano ruponyo, di tantang kandak ka magiah, pintak ka palakuan, siriah ka masakan. Iyo. Ajo ditumpahnyo. Ka bana itu jo. Iyo. Kini bitu jo. Nan di ambo sarato kandak ka buliah, pintak ka palakuan, siriah ka masakan, di nan tarabik, di nan bakadi, di nan tumbuah bumi jo. Nan ambo tarimo syukur, rancak bana jo ka masakan. Sakian bana jo. Sampai Pulau Mudo. Mananti jo. Sapanjang kabanaran Pulau Mudo tu, baru Pulau Mudo. Iyo. Sakali kandak ka buliah, pintak lai ka balaku, siriah lai ka masakan. Iyo. Di ma tarabik nan bakadi, di ma tumbuah nan baijo, dek ka Pulau Mudo tu muko. Lah rancak bana dek ambo masakan. Ka bana itu. Iyo. Kini itu Pulau Mudo. Iyo. Sabalun siriah Pulau Mudo dimasakan, lakuang kami nak maninjau, jagumun kami nak manyimak. Iyo. Di tantang sampai siriah kami nak mancaliak putusan Pulau Mudo. Insya Allah, Mudo, Mudo. Mudo. Yo. Ini tu, Mudo. Dek karano dicaliak lah tampak, di awai lah taraso, lah sanang, lah mati, lah sajuak, lah sakiro-kiro. Yo. Ditantangkan siriah, Mudo, disukuik pusa-pusa, Mudo. Yo. Ini tu, Mudo. Yo. Siriah Mudo dimasakan. Adapun masak siriah nangko takanduang ampek wajahnyo. Yo. Nan partamo masak di batang, nan kaduo masak di mupakaik, nan katigo masak di makan, nan kaampek masak di kundiangan. Yo. Jikok dikaji masak di batang, masonyo masak daunnyo kuniang, kuniang tando tanah liek, jatuah ka bawah sulam dariang, sakik nak kasia ka maliek. Yo. Jikok dikaji masonyo mudo, masonyo mudo daunnyo ijau, ijau bana indak bacayo, jatuah ka bawah indak ka basilau, indak ka batamu sanak sudaro. Yo. Jikok dikaji nan limo parakaro. Jikok dikaji masak di mupakaik, dibulekkan aia ka pamuduah, dibulekkan kato ka mupakaik, lah bulek mangko digolek, lah picak mangko dilayangan. Yo. Jikok dikaji masak dimakan, bagalanggang mato urang banyak, basudah bulan matoari, lah siriah bibia urang makan, lah sanang ati urang basamo. Yo. Jikok dikaji masak di kundiangan, indak nak dimakan, mangko makan di mupakaik, indak di masak, ampo masak di kundiangan. Yo. Jikok tasuo masak siriah ka Pulang Mudo nan dalam ampek wadah, takaokan di ambo salah satu, ka baa rupo ka Pulang Mudo. Sampai yo. Mananti. Sapanjang kabanaran itu, baa rupo dek jo. Yo. Siriah ambo dimasak. Yo. Adapun masak siriah nangko takanduang ampek wajahnyo. Yo. Nan partamo masak di batang, nan kaduo masak di mupakaik, nan katigo masak di makan, nan kaampek masak di kundiangan. Yo. Jikok dikaji masak di batang, samaso masak daun kuniang, kuniang tando tanah liek, jatuah ka bawah sulam dariang, sakik indak kasia maliek. Yo. Jikok dikaji samaso mudo, samaso mudo daun ijau, ijau, ijau indak bacayo, jatuah ka bawah indak basilau, indak batamu sanak sudaro, nan limo parakaro. Yo. Jikok dikaji masak di mupakaik, dibulekkan aia ka mupakaik, dibulekkan kato ka pamuduah, dibulekkan kato ka mupakaik, alah bulek mangko digolek, lah picak mangko dilayangan. Yo. Jikok dikaji masak dimakan, bagalanggang mato urang banyak, basudah bulan matoari, lah siriah bibia urang makan, lah sanang ati urang basamo. Yo. Jikok dikaji masak di kundiangan, indak ado nan makan, ambo makan, ambo makan, indak ado masak, ambo masak di kundiangan. Yo. Jikok tasuo masak siriah ambo nan dalam ampek wadah, takaokan di Pulang Mudo salah satu. Nampak, ka baa tu, ka mano tu, Jo? Iyo. Kini itu, Jo. Asa lai siriah ka masak, nan di ambo. Asa lai siriah ka masak, nan dalam ampek wadah, takaokan dek Jo salah satu. Nan ambo tu masuko. Sakian mano, Jo? Sampai Pulang Mudo. Nanti, Jo. Sapanjang kabanaran Pulang Mudo itu, baa rupo dek Pulang Mudo. Yo. Asa lai siriah ka masak, nan masak dalam ampek wadah, takaokan di ambo salah satu, nan Pulang Mudo tu masuko. Ka mano itu? Bana. Kini itu, Mudo. Iyo. Dituruikkan ayu nan babuai, buah nan jatuah. Iyo. Ibaraik urang bajalan, ambo nan jauah, amuah ka nan ampia. Iyo. Ibaraik urang baban, ambo nan barek, amuah ka nan ringan. Iyo. Lah masak siriah Pulang Mudo jo kundiangan. Indak makan, ambo makan jo mupakaik. Indak nyo masak, ambo masak jo kundiangan. Iyo. Lah masak siriah Mudo, sanang ati Mudo tang. Jan mano Mudo. Sampai jo. Nanti. Sapanjang kabanaran itu, baa rupo dek Jo. Iyo. Iyo, dituruikkan ayu nan babuai, buah nan jatuah. Iyo. Ibaraik urang bajalan, ajo nan jauah, amuah ka nan ampia. Iyo. Ibaraik urang baban, ajo nan barek, amuah ka nan ringan. Iyo. Lah masak siriah ambo jo kundiangan. Indak ado nan makan, ambo makan jo mupakaik, indak ado masak, ambo masak jo kundiangan. Iyo. Lah masak siriah ambo, sanang ati ambo, ka mano itu, Jo? Iyo. Kini itu, Jo, dek karano siriah lah masak, lah lipuik siriah dalam, lah panuah siriah lunggo. Iyo. Tantang pihak pado siriah, Jo, sarahi dulu. Insyaallah, Mudo.